Your best YouTube channel. Yeah. YY Media. Ay, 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 ay. YY Media. Aye. Kirungi kyokola kuba nga oli kwa YY Media bambi. Webale kutuwagira nga obona emboozi zaife ku YouTube, kituyizaamu amaani. Yasaba yakabaka ali ku subscribe nga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Leero ndi musanufu nti nkyairemu ku daada ono, ndizeeyo kuwa daada Sira nti Kafuko atubone ku mbeera yalimu. Naida wano ng'embeera tiyali nungi, nga daada emmere azira, bamuleka wano yenka. Twamuwaaku ku emmere era mwamufunirayo ku n'engoye. Ekinsanwisa nti tuse wano nga daada ali mu ngoye dhaife, ali mu kitengi kino, aye nga yasalaku wa makono. Kyali kiwanvu ino. Kyali kiwanvu. Kyali kiwanvu nga kituuka muno. Olugenda okukumanga omuliro nakisala gundi mwende tobonabona kigagamba kyaba kimpi. Watyo tubonaaba muziiko kisobola okugema omuliro. Nga kigema omuliro kyenda kumpiisa. So tuli ano tubone ku mbeera daada yalimu. Mwidi ng'enkola ife ntujja twakyaira ku bantu baife twabona bali batya. Ate daada yatukoba ati niwe oba ng'ozirako olinaku eidagano waanamusaamuuku. Embeera ya bwavu oti okwida owa mwino ng'oli bubi aye obuuza kyakukola akuba oti kanjeyo ku daada embeera eri etya? Embeerwa teri bubi nga ghale. Ndi ku bulungi, ndi ku bulungi, bampa bandeetera ebire mwene nefumbira. Engoye nga nadho tiri bubi nti oba dhakanabuka, birengi bibino nkakyakaza. Okyakaliramu? Najaku ku luguudo. Abavuka tibakutwale, tibatwale mughala muto. Be nani anatwala? Aye ebigere bino nebizimbuluka zimbuluka bino. Bino bino biruma byazimbuluka bino. Ebigere? Ki? Nze ndidhi. Aye ndi kwawo kuba obulwaire obukulu buja mpola. Agandi tidhi leero tidhi dho nakoye nti abalerwa bange leero tibaidha kunduutaku. Aye nga muli mu ngira, balerwa bange. Okay, twava wano nga twakulekera emere, twakuleetaku emigaati, twaleeta amasoda, biki biki, bikaalimu? Namalamu. Bwe ghano wona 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 namalamu. Nalingirira engira. Wamalamu ki? Namalamu. Akamere konakona kawamu? Gama gakawamu. Buti obaawo otya? Mbaawo, abaghala abaidha bandeetera ku mutyere gundi kulya n'embooli dhino muka mutabane wa bweru muka Fred ghale omwisuruka n'odi nazaala waabwe nazaala Fred nabamuleeteire ku mbooli edho ati nazaala wange lyaku ku mbooli. Embooli edho dhitunaalya dhiviire wa Fred. Natuuka bampa emere naalya aye bulwaire kutaama. So buti ki ekikuluma kyokuba oti obulwaire buli kutaama, ki ekisingira irala okuluma? Omutwe gunuma, akaidhumbu akakola kati yuyuyuyu kakuwungula kakukuba. Akaidhumbu naki? Nakaki ako akaidhumbu? Akantolooze akaba ku mutwe. Weena akantolooze kakakusumbuwa? Nti obuntolooze bwa baana bato. Mbe n'omukulu yeena kamugema. Oti kakukuba ekigo wagwa? Oba owulira wa kifi ku maiso n'ekizikiiza? Mbe ngwa. Ngwa. Ikaba nga mbaye kinuma ku mwigo gwange nti gukabuteku bati oba okyawo ekikugwisiza nti kantu kajja Sina akasingako ki ekireeta akantoloze kano katandika li? Naku dhino. Nnaku dhino, nnaku dhino. Ole ni kweyogeza nti eh banange titidhiyo, tibaidhi maina me. Baidhaku eno bandhizaamu amaani aye ndigho. Okutoolaku amaiso, amaiso tibona bulungi, tyebonera bulungi. Ekyo kyaba kirala. Amaiso n'akantolozi ate ekyo ekindi? N'ekifuba kino kinuma, kinuma nakoba nti ye nze nakola ntya? Kankirekere Katonda. Nabirekera Katonda. Nga nti Katonda aidha kunkuuma. Balirwa bange balirwa baidha banduutaku. Omanha okuba nga oti kati banange baliyo, ti nga lwabaita. Abalala tibaidha kunduuta ate nga bazirayo. Ghale eja ghale eja ghale eja ghale. Abalwala bangi, abafu abatuli bangi, bulijjo oziika enani. Yaloba okufuna ebiseera ebiidha okukuluutaku iwe. Ebusa eno ofa adene we watambula bakutambuza tambuzaku kuwaja gabona kuba ino. Abe nkaali ebigere bino bino tibingana kutambulatambulaku kutuuka waire wa kalimu agho, nkaali kutuukagho. Aye nga baidha ghano twaghayaku, baakuleka agho wabuguyala agho, nibakuleetera ebiduumaduuma ebyo, weekulula nja mate, weekulula waja mu ziiko waakuma omuliro. Balwaza iwe otaawone otuufe. Toowone toofe otegeeza ki? Toowone toofe. Ndi abakugende balo bakowa abo baira abo bale baira bale bagolola. Ati yena atusinye tafa. Ah, tafa. Eriyo wali agenze omuntu nga yenda afe. Afa twagololera mulundi mulala twamala oyo. Aye buli eyo ali eyo era womwagaana akuzisaaku n'emere gyayo wakali naku dhiri ero dhiba isatu nga ghagwire abantu kakunemera bumere obaagho Ndi agho bakagwa bange, muntolere emyoyo gy'emere nde nti tikaalima, ndya bireete, bireete ebimpwaku. Erya Katonda. Bw'otaba wa mwoyo mubi, musozisozi, abakule bafumba bakuleeteraku waalyaku. Batakughaire. Wasula. Aye bw'onaakola otya? Osobola okulambala endhulo yaidha nga toliire? Mega omoga w'okola eno omusango gw'omuntu. Taabu yongerere oba endhulo teidha. Tyama. Tyama oba okyenkyo. Tosobola. Ate oba mu nhumba omwo osobola okusalirakuku omwo? Amagere gano gaja kundhita gano. Kighanga ndi agho bube bampa kulya naalya. So wetwava wano eriyo abandi abakuleteraku okwemere eriyo abakuleteraku okwemere oba soda oba ngoye? Abe. Ki? Naalya. Baleeta So embeera ebaire etya ghano buli saawa eno sabuuni akaligho? Aligho kitole kirala, ghaligho kitole kiri kinditoolayo kindhokezaaku kindhokezaaku bwenzira ngoye nkalamu ndhokezaaku n'emirundi esatu kinkaayozangaku kitole kyange. Ate ate olwo kye ekireeta ekyo wayambalanga ekyali ekya kisiitaka leero wakitaawa wayambalanga okali kufuna dhino mpyaka. Dhino mpyaka kiri mu nhumba. Kyona okakivaala? Ndhoza kino nvaala kire. Nti kabina abaagho. Buti enankani bano bamala bakuwa ku sente dh'abakaire bamala bakwizaayo ku by'esente dh'abakaire? Abe tibampanga ku sente dh'abakaire. Tawuza nti bamala bakutwala ku igombolola. Abe nze ndi agho ntyo. Tibantwala. Ndi kunana amakerenda gali okuwumbuluka tibantwala. Amakerenda okunana gaki? Ga bulwaire. Bulwaire ki? Musuudha. Nkerenda baganguliire aye makalangufu oja okulonona okulimalagho nga wena okoba oti naawo. Olina amabwa mu kanwa? Mbe ndira amabwa mu kanwa. Aye omusuudha gunuma. Nona mutwe magere badhazaaku n'eriina lya Magere ati nti oyo ni Magere. Magere oliyo nti ndiyo. Okay, kale uh, just lenzi olamuseeko ku baino ababeere nga bakuyambanga kuku eyo era nkobye nti ah, abantu ba dada balwire okumubonaku kanje mbitirewoku mbaire nvakola mirimu gyange nakanti kambitireku owa omukaire obalamuseekuku so bakubeere embeera yolimu ngolole baba bali kubona omu bali kumona. Abanange mwebale kungenza. Mwebale inho. Ndi ghano ndi biruma aye bakaamonaku. Bakaamonaku ati abe bali kukuyozayoza. Twena twagemerera ku Katonda twakutembesa okutuusa ebule eno. Banange nsiima buli kimu ampa nsiima. Imwidha okundhutaku nga buno nkoba nti aa banenda. Aye munzira nkoba nti kati nze kizire bakaidha ghano be aye mwidha nga agho nkoba nti bakagwa bange banenda nguli baidhaga ghano. Aye banange neyanziiza inho neyanziire irala banange mukolanga mutyo mwaidhanga mwandhutangaku mwabonanga ki nkaaligho. Babona nga okaaligho. Ekintu kino abo abo ab'oluuyi eyo ebifaananyi byange byafulumamu. Wa? Ndina abantu eyo obugwa eri eyo. Baakuwulira, baakubona? Baamona, baakoba bati, Ono ni dhaadha waife asana nti kafu. Wali ku mutimbagano kuno abo eyo baakubona? Baamona. Wategeera otya? Abaghala tibaidha ghano. Ali nkobe twakubona. Nti mwamonera gha? Ati ee twakubonera eyo mu bifaananie twamanha tuti ono ni dhaadha Kafuko. Mbu n'olunaku lwe mwangabira ebintu baamanha. Baidha ghano baakoba bati ee twewuunya baidha kufaanana. Tujja okutuuka eno okukubuuzaaku ati ani nze? Ati obwene tutyama gha ghano. Bona ebintu bino bamala babibona. Kati nze mba nate nalowooza nti batuli kwogera kudonda budonde. Era ebyo ebyo bifulumamu. Kyoneka ni Museveni abibona ni Bobi Wine abibona. Oh, nze mboneka ino eyo. Nkoba nti ah, kale. Kyona kiraga nti bategeera nti daada okaaliyo. Bategeera. Ate bona bakube nga babakubona bakusakirengaku. Kuba bano abampaaku ku obuyambi okuleetaku wano abo tibabaayo ab'ebugweri. Abantu bava kumbali kabiri ni bootairira bakuba ati aha jo oyambeku ku omukaire. Abo bona bakube ng'oti munsakirengaku tobakoba. Katoni bakoba bona bona endhala eno yaluma ghano eno bazira. Bayenda aye bazira. Bazira busakiso. Oba niiwe obawolereza aye nga abantu bali ni sente. Ame aba n'esente amanika aye abo eyo baali ghazira kye bampa ab'obugweri baana bange aye nsawo nfu. Bazira ke balinako. Ah, bazira boona tibanenia bazira. Balowooza okumpa byabalema. Iwe wetaaku akatimba ak'ensiri. Akatimba ak'ensiri okumpa obutimba. Nti weebwika akatimba k'ensiri? Osula mu katimba k'ensiri? Ah, nalinaku aye nakatoolawo. Ki? Lwaki? Kinkoba nti kaidha kundhokya muliro. Aye nga nalinako baatugabiranga. Buti ensiri tidhikuluma? Ah, omubiri tigakwawulira nsiri. Nakatoolawo ndinaku mu buliri bwange. Ensi eno. Omubiri gwo gwasisiwala. Wankuba mbu tonwa maadhi onwa gha kyayi. Enaku dhino bwonywere ku maadhi, enaku dhino bwonywere ku maadhi amainhogovu. Nze ndidhi kyayi, tinhwa wa mata tyetenda aye kyayi. Ole anhuma okulya yampa ekyayi nanhwa. Kale dada eriyo ekindi kyonkoba nze ndi kugolola. Ndi nkoba kunsakira. Bawulire nze tiri bulungi aye tomanya banaife abo oba naaba n'akantu konakona baidha kuyamba. Baidha kunamba. Oyenda bakusakireyo ku ki baba bali kubona. Omuntu kyaba nakyo kyasakira mwine. Iwe niiwe wetoboza. Beene kibaligemesa mumutwalire alyengaku tubone embeerwa. Oli mwine omulwaire akaliyo wansi? Mukwano gwo ere wansi ere omukyala omulwaire. Ah, tudi bakumbi aye buli muntu aye kaaliyo akaali kufa aliyo. Aye embeerwa ye ah, buli muntu abeera mbeerwa ye aye nga omukazi aliyo yena bidumira agho yatookera agho. Kale bambi ah, tija kuswika ghano. Ah, oyo n'omukaire Hassan anti Kafuko akaali yatemya bukofu era yeyanza byemwamuwa era akaasaba mumusakire koba emere yawaagho kasabuuni kasigalaghoku aye nga walyanga omutyere wagulya inho. Bagwa eigulo n'omusana. Gwa ggulo na musana. Wafumba obwana buno bukugheerezaaku ghano bwona bwenda okulya bugunire. Bwona bwabughaaku, bw'otabughaaku bukutengugha. Amaadhi bakakujeera, bidumaduma ebibaja eyo mu bikaadho bakwagalira. Talya bibye yenka. Aba agho oja okweta mwidhe. Ati yalya agagaati ge yenka. Bw'amala imwe munteguka bati ono atukola otuzira mbiro. Kale tijja kuswika wano abakali ku subscribing please go ahead and subscribe like and share our videos. Dada nkubwaineku kankuleke owene mayuge mayuge ngolole owange owange yenda kutegerayo mbaigangamu mu tawuni. Mba mu tawuni. Ye ni wakubanga eno ati ndi eno bweno. Busede mu bikado. Ye banzaala abazaire bange ye bali. Aye nze olwakula naidha eno mu tawuni ye nkolera era ye nazimba. Kale gumira eyo tuli kwagaananga eyo. Ntaidha eno ku kyalo mbe ndowooza nti ojja kunfuniraku eno ka poloti ndidhe nzimbeku eno. Eno eriyo ki? Eriyo akasente. Gwava eighanga gwaseeta obuna. Nange weena kooli wa ngeri. Tobona tova mu tawuni kabiri oire eno. Koja mu tawuni Mayuge. Paka mbu mu kyalo mu eriyo ebirungi. Birungi byaki? Ah. Kusugula naye eno mu kyalo waife eno ezira birungi. Kodi yawa aba Fwitina. Dere bakaali mu byalo eno. Fwitina yena ewa mu kyalo. Fwitina munange tewa mu kyalo. Tewamu. Oh. Ngete ewamu. Iwe wena omukaire bakufwitana. Omukaire n'atali muntu tali kubwera. Omuntu mulamu muzibu. Muzibu muna. Taye ya mwine kuba ibiri kuba akobanga.